Rov qab nyob zoo dua ib hnub tshiab rau cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam sawv daws. Ntawm no kuv Thaiv Xeem Vwj, hnub no zoo siab ntau, kuv rov qab npaj npaj tau ib txab dab neeg dab txaus txaus ntshai yuav rov qab muab coj los tham laug caij laug nyoog rau peb sawv daws ho tau mloog dua. Nyob li zaj dab neeg ntawm no ces kuj yog muab los ntawm ib tug kwv tij nyob rau peb sab teb chaws Nplog ntawm no xwb thiab. Es txawm tias kuv muab tham zoo li cas los kuv kuj vam thiab cia siab tias tag nrho rau ib tsoom mloog nej kuj zam lub txim pub rau kuv tus tham thiab no na. Es yog li ntawd peb ho sib cog los mus koom mloog nyob li zaj dab neeg ntawm no li ib nyuag pliag. Nyob rau ib lub caij nyoog sij hawm puag thaum ub ntawd ces txawm muaj ib khub niam txiv. Nyob li ntawm tus txiv lub npe hu ua Kub no, ho nyob li ntawm tus niam lub npe hu ua Maiv Txos. Sij hawm thaum nkawd tseem ua hluas nkauj hluas nraug ces nkawd kuj yog ib khub nkauj nraug sib sib hlub nyob rau hauv zej hauv zos. Nkawd nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 14 xyoo xwb ces nkawd txawm sib qaws los ua lub neej no na. Peb txheej laus thaum ub mas hnub nyoog nyuam qhuav nto kiag thaj tsam li 13 14 xyoo xwb ces yeej tab haj sib yuav los mus ua neej ua liaj ua teb los mus tsim me tub me nyuam li lawm. Ces yog li ntawd nyob li ntawm Kub thiab Maiv Txos nkawd ces nkawd nyuam qhuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 13 14 xyoo xwb ces nkawd txawm sib qaws los ua lub neej lawm. Nkawd sib yuav los txwm txwm tau ib lub xyoo tom qab ntawd xwb ces nkawd txawm pib muaj ib tug me nyuam rau hauv plab lawm no na. Peb kwv tij Hmoob lawv sawv daws nyob rau lub caij koj muaj ib tug me nyuam lawm los koj yeej niaj hnub muab koj plab me nyuam ntawm no mus pha ua liaj ua teb los mus txog rau lub sij hawm uas yug kiag ntawd. Ces nyob li ntawm Kub thiab Maiv Txos nkawd ces thaum nkawd sib yuav tau, ces nkawd yeej nrog niam pog thiab txiv yawg niaj hnub mus ua liaj ua teb. Lub caij ntuj nag ntuj tshav los yeej tau nrog niam pog mus ua liaj ua teb nyob rau txhua txhua hnub li no na. Nyob li ntawm Kub lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg tsawg tsawg kawg, Kub niam thiab Kub txiv tsuas yug tau Kub thiab Kub ib tug muam yau Kub xwb. Tab sis lawv kuj yog ib tsev neeg nquag nquag ua liaj ua teb ntau ntau, ua liaj ua teb dav dav kawg nkaus. Ces thaum Kub yuav tau Maiv Txos, ces nyob li ntawm Kub thiab Maiv Txos nkawd ces yeej niaj hnub nrog Kub niam thiab Kub txiv mus ua liaj ua teb nyob rau txhua txhua hnub li. Ib lub xyoo no mas los so heev kawg tsuas so li ntawm peb lub hlis xwb ces yeej rov qab mus ua liaj ua teb lawm. Pib kiag daim teb qos ntoo tag nrho xwb ces pib kiag daim teb nplej, pib teb nplej tag nrho ces pib teb pob kws xwb. Ces yeej niaj xyoo niaj xyoo ua li ntawd lauj. Ces twb ua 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 los txog rau thaum lub sij hawm uas yog Kub tus poj niam Maiv Txos ntawm no plab me nyuam twb loj loj uas yog twb yuav txog rau lub caij yug ntawd. Ces nyob li ntawm Kub thiab Maiv Txos nkawd ces nkawd txawm nrog Kub niam thiab Kub txiv thiab Kub lawv tus muam ua teb los txog rau lub sij hawm tav su. Ces thaum no Maiv Txos txawm hais rau Kub tias, Ub, koj txiv, ua li cas hnub no mob mob kuv plab kawg nkaus es koj sim noog niam seb puas yog kuv mob plab yug me nyuam. Ces thaum no Kub thiaj li hais rau Kub niam tias, Ua li nyab mob mob plab es kom niam los saib seb puas yog nyab mob plab yug me nyuam. Ces thaum no Kub niam los saib ces Kub niam txawm hais rau Kub hais tias, Yog kawg, yog mob mob li no lawm ces peb sawv daws tau mus tsev. Ces Kub niam thiab Kub txiv nrog rau Kub tus muam thiab lawv sawv daws txawm los tsev. Ces los nyob nyob ces mob mob plab twb los txog rau lub sij hawm tsaus ntuj thaj tsam 7 moo 8 moo ntawd ces kuj yog tias Maiv Txos kuj yug tau ib tug me nyuam tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm thaum Maiv Txos los mus nyob nruab hlis ntawd ces nyob li ntawm Kub lawv tsev neeg kuj yog ib tsev neeg tu tau qaib coob coob kawg nkaus. Ces Maiv Txos yeej noj nqaij qaib luam lug yeej tsis nco nqhis luag tej li li no na. Ces txawm nyob nyob los tau thaj tsam li ntawm 10 tawm nyuag hnub ntawd ces thaum no Maiv Txos txawm rau Kub tias, Ub, koj txiv, ua li cas kuv noj nqaij qaib los tau peb hnub no es kuv dhuav dhuav thiab kuv qhuav qhuav siab kawg nkaus. Es ua li ntawd koj puas kam muab ib qho ntsuag xyoob qaub coj los mus xyaw ib qho nqaij qaib rau kuv noj? Nyob li ntawm Maiv Txos ces txawm hais li no rau Maiv Txos tus txiv lauj. Ces thaum no Kub los Kub yeej tsis paub li thiab no na, vim rau qhov tias thawj thawj tug tus me nyuam xwb ces yeej tsis paub hais tias yuav caiv yuav ua li cas rau poj niam me nyuam lawv sawv daws noj thiaj li tsis fab tsis phiv li. Ces Kub los tsis paub li. Nyob rau lub caij ntawm no ces Kub niam thiab Kub txiv nrog rau Kub tus muam lawv sawv daws ces lawv yeej niaj hnub mus ua teb txhua txhua hnub li yeej tsis nyob hauv tsev li. Ces thaum no tsuas tshuav Kub thiab Kub tus poj niam nkawd nyob rau hauv tsev lawm xwb no na. Ces Kub los Kub yeej tsis paub hais tias nqaij qaib xyaw ntsuag xyoob qaub ne es puas zoo rau poj niam noj nyob nruab hlis, Kub yeej tsis paub. Ho nyob li ntawm Kub tus poj niam los yeej tsis paub li thiab, tsuas yog hais tias nqhis nqhis xav noj ces noj xwb. Ces thaum no ces Kub tseem hais rau Kub tus poj niam tias, Yog koj nqhis nqhis koj yuav noj no los ib pliag saum no kuv tua qaib no ces kuv mam li muab ib qho nqaij qaib coj los mus hau xyaw ib qho ntsuag xyoob qaub rau koj noj. Ces nyob rau hnub ntawm no ces cov niam hlob niam ntxawm lawv kuj nyob rau tog vaj tog tsev yam nkaus thiab, tab sis Kub yeej tsis mus noog txog tej niam hlob niam ntxawm yuav noog tej phauj yuav noog cov laus li thiab lauj. Vim rau qhov tias nyob rau lub niag sij hawm nyob nruab hlis ntawd ces yeej niaj hnub nyob rau hauv tsev xwb, ces yeej tsis paub hais tias yuav tawm mus rau qhov twg, yuav mus noog tej niam hlob niam ntxawm tej niam laus niam hluas lawv sawv daws seb puas muaj leej twg paub hais tias noj nqaij qaib xyaw ntsuag xyoob qaub es puas tau li. Ces nyob rau hnub ntawm no ces Kub yeej tsis paub dab tsi li, txawm tua tau ib tug qaib los lauj. Ces Kub yeej muab tej nyuag tes taw taub hau txiav tawm tag, ces Kub txawm muab ib sab hauv siab nrog rau ib sab ncej puab coj los txhoov hau xyaw ib qho ntsuag xyoob rau Kub tus poj niam noj no na. Ces thaum Kub ua tau siav ces Kub rau rau Kub tus poj niam noj, ces Kub txawm hais rau Kub tus poj niam tias, Koj niam, tav su lawm thiab ces koj kav tsij noj mov es kuv khiav khiav mus xauj twm, kuv cab twm haus dej tso kuv mam rov qab los. Es koj noj mov tag no ces koj txhob ntsaig, es kuv los no ces kuv mam li ntsaig na. Thaum no ces Kub lawv yeej muaj ob peb tug tsiaj muab khi rau puag tim nras liaj thiab. Ces Kub txawm rau mov rau Kub tus poj niam noj, ces Kub txawm tawm mus cab twm haus dej lawm no na. Ces Kub txawm mus cab nyuj cab twm haus dej tag, Kub rov qab los txog tsev na ua li cas me nyuam quaj quaj tas zog hauv tsev. Ces thaum no Kub kuj xav tias ntshe Kub tus niam tsev tawm mus chav dej los yog mus tso zis tso quav lawm xwb no. Ces Kub txawm qhib kiag qhov rooj na ua li cas txawm pom Kub tus poj niam tuam tes tuam taw tib tug plaub ntxov poog, qhov ncauj qhov ntswg ces ua npuas dhi. Ces o, thaum no ces Kub thiaj li mus qawm lias, Kub txawm hais rau Kub tus poj niam tias, Koj niam, ua li cas rau koj lawm? Ces thaum no ces Kub tus poj niam yeej teb tsis tau ib lo lus rau Kub li lauj. Ces Kub tsis pom qab yuav li cas, Kub thiaj li tawm kiag rau nraum zoov. Ces thaum no los Kub lawv ib tug txiv ntxawm kuj nyob rau nram qab tsib taug thiab. Ces thaum no Kub lawv tus txiv ntxawm txawm dhia dhia tuaj txog ces Kub tus txiv ntxawm txawm hais rau Kub tias, Ua li cas? Ces Kub txawm teb rau Kub tus txiv ntxawm tias, Xyov ua li cas li os txiv ntxawm, kuv mus xauj twm los txog ces nyab cia li zoo li no lawm xwb. Ces Kub tus txiv ntxawm los kuj tsis paub li thiab na. Ces ua li cas Kub tus txiv ntxawm ntsia rau ntawm rooj mab ua li cas tib co nqaij qaib xyaw ntsuag xyoob qaub. Ces thaum no Kub tus txiv ntxawm mam li paub tau lawm tias nyob li ntawm tus nyab ntawm no noj ntsuag xyoob qaub xyaw nqaij qaib lawm no na. Ces Kub tus txiv ntxawm txawm hais rau Kub tias, Puas yog koj ua ntsuag xyoob qaub xyaw nqaij qaib rau nyab noj? Ces Kub txawm teb tib tug niag qeeb qeeb rau Kub tus txiv ntxawm ntawm no tias, Yog kawg mas, twb yog nyab hais tias nyab nqhis nqhis tas zog no es kuv tua tau qaib ces kuv txawm muab ib qho ntsuag xyoob me me coj los mus xyaw rau nyab noj. Ces o, thaum no ces Kub tus txiv ntxawm thiaj li cem Kub hais tias, Kub, Kub, twb laus tag li nej lawm es yeej tsis paub hais tias poj niam nyob nruab hlis noj tsis tau nqaij qaib xyaw ntsuag xyoob qaub no. Kav tsij tsuag tsuag seb zej zog sawv daws puas nyob tsev os, yog nyob no ces kom lawv sawv daws leej twg ho paub tshuaj li cas no los khiav khiav nqa tuaj rau nyab noj seb nyab ho puas zoo os. Ces Kub txawm khiav khiav dhia dhia mus hais tau peb tug phauj thiab peb tug kwv tij tuaj txog. Ces thaum no los lawv kuj tsis pom qab yuav li cas thiab, vim rau qhov tias Kub poj niam nws kuj tsis yog neeg noj tshuaj ces lawv kuj tsis pom qab yuav muab tshuaj txhaus li cas thiab no na. Ces lawv tuaj txog ces lawv kuj tsis pom qab yuav li cas, lawv tsuas yog muab lub qhov muag ntsia xwb. Ces thaum no Kub poj niam cia li heev zus heev zus lauj. Di ncauj ces dawb tag, qhov muag ces qi nti, qhov ncauj qhov ntswg ces ua npuas zom pes zaws. Ces o, thaum no ces nyuaj siab heev. Txheej laus thaum ub kuj tsis muaj tsev kho mob nyob ze, khiav khiav coj mus rau kws kho mob saib seb yog mob dab tsi thiab. Ces pheej tos tej tug laus seb puas muaj leej twg txawj khawv koob li cas ces yuav thov kom ua khawv koob pab xwb no na. Nyob rau lub niag caij ntawm no los kuj yog lub niag caij ua liaj ua teb thiab, ces cov laus lawv ib txhia ces lawv kuj mus pw liaj pw teb tag lawm. Ces o, thaum no ces kuj tsis pom qab yuav li cas rau Kub tus poj niam li. Ces lawv sawv daws tuaj coob coob los tsuas yog tuaj muab lub qhov muag ntsia xwb. Ces Kub poj niam txawm sib ntswj sib ntswj ib pliag zoj ces Kub poj niam cia li tag li ntawd los mus lawm. Ces nyob li ntawm Kub ces Kub quaj quaj kawg nkaus, vim rau qhov tias nyuam qhuav yug tau tus me nyuam me me, ib qho ntxiv kuj tsis muaj mis rau me nyuam noj thiab. Ces Kub quaj quaj kawg nkaus nyob rau lub sij hawm ntawd muaj ib txhia lawv tuaj txog ces lawv kuj cem cem Kub, ho muaj ib txhia ces lawv kuj tsis cem Kub thiab. Vim rau qhov tias tsis tuag los twb tuag lawm ces cov tsis cem ces kuj yog cov coob lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm thaum Kub poj niam xiam kiag ntawm no ces kuj ua rau kwv tij neej tsa lawv sawv daws kuj pab Kub tu siab kawg nkaus thiab no na. Ib qho ntxiv vim rau qhov tias nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab, nyuam qhuav yug tau ib tug me nyuam xwb, txoj hmoo tsis muaj ces Kub poj niam cia li tuag tso lawv sawv daws tseg lawm. Ces thaum no neeg zej zog lawv sawv daws kuj quaj quaj kawg nkaus li thiab. Ces o, thaum no ces Kub niam thiab Kub txiv thiab nrog rau Kub tus muam lawv tseem nyob tom teb, lawv twb tsis paub txog tias nyob li ntawm lawv tus nyab ces twb tsis nrog lawv nyob lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv txawm los mus kho khaub ncaws rau kuv tus poj niam hnav. Ces twb muab kuv tus poj niam coj los mus tu zam tau tag, twb muab pw tib tug zoo li cas rau ntawm plawv tag. Ces nyob rau lub sij hawm no ces twb yuav tsaus ntuj lawm no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv los txog tsev ua li cas ntsia rau tom tsev neeg ho coob coob, hnov suab quaj suab nyiav zom pes zaws. Ces nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces yeej poob siab nthav tias yog ua li cas rau tom tsev lawm. Ces thaum no kuv tab tom tawm kiag thom thawj tuaj ces kuv pom dheev kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus muam. Ces kuv thiaj li tuam phov ntws los mus khawm kiag kuv niam tias, Niam, neb tus nyab tsis nrog peb nyob lawm. Ces thaum no ces ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws ib leeg tau ib plhaw lauj. Ces lawv sawv daws thiaj li khiav vij voog los ua li cas lawv tus nyab pw tib tug ntsej muag daj tseem rau ntawm plawv tag. Cov niam hlob niam ntxawm ob peb tug ces tseem zaum quaj luag laws rau lawv tus nyab. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv tus muam lawv sawv daws los quaj quaj tag. Ces lawv txawm nug kuv tias yog ua li cas, ces kuv thiaj li qhia tej teeb meem ntawd tag rau kuv niam thiab kuv txiv. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv cem cem kuv kawg ua li cas yuav ruam luaj me ntxawg. Yuav ua dab tsi los ua li cas tsis nug tej niam hlob niam ntxawm cov neeg nyob raws ob cag ob ncig tej no, xav ua li cas ces ua xwb. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces cem cem kuv li no xwb lauj. Ces tsis pom qab yuav li cas ces nyob li ntawm kuv poj niam ces twb tuag lawm. Ces ob peb hnub no ces lawv nyuaj nyuaj siab kawg, nyuaj siab tshaj plaws yog ntawm tus me nyuam tseem me me tas zog tsis tau paub dab tsi li. Ces lawv txawm muab kuv tus poj niam coj los ua dab ua qhua tau peb hnub ntawd xwb ces lawv txawm coj kuv tus poj niam ntawm no coj mus faus lawm. Suav txij li thaum lawv muab kuv tus poj niam ntawm no coj mus faus tag ces nyob li ntawm kuv ces kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, vim rau qhov tias kuv tsis muaj mis los mus pub kuv tus me nyuam. Ces yeej niaj hmo mus thov kom cov nyab thiab cov niam ntxawm ib ob tug ntawd ces lawv pab pub mis rau kuv tus me nyuam nkaus nkaus xwb. Txawm pub pub los tau peb hmo tom qab ntawd ces nyuaj nyuaj kawg nkaus, luag pub pub ces luag kuj dhuav dhuav tag li lawm thiab, tsheej qas tag hmo mam li mus tsa luag pub mis rau me nyuam noj xwb ces ua ua luag dhuav tag li thiab lauj. Ces kuv niam thiab kuv txiv txawm rau kuv tias me tub, nyuaj nyuaj tas zog ces koj coj ib co txhuv coj mus tuav kom tau ib co hmoov mos mos los. Es yog koj tsis txawj ua kua dis rau koj tus me nyuam noj no los koj coj los txog, kuv thiab koj tus muam mam li pab ua, mam li pab pub, mam li pab cawm koj tus me nyuam kom loj. Ces kuv txawm coj tau ib co txhuv coj mus tuav tau ib co hmoov mos mos ces yeej niaj hmo ua kua dis cawm kuv tus me nyuam no na. Tab sis kuv tus me nyuam me me tas zog ces yeej noj tsis laib tej ntawd li, quaj quaj tshuav txoj sia tsis tu. Ces kuv niam thiab kuv tus muam thiab nrog rau kuv lawv peb leeg ntawm no ces lawv yeej sib ua sib ua li no ib hmo ib hmo kaj ntug li. Ces ua li cas txawm muaj ib hmo ntawd, nyob rau hmo ntawm no ces aub tom tom tas zog, lawv nyuam qhuav coj kuv tus poj niam coj mus faus tau thaj tsam li ntawm tsib rau nyuag hnub xwb. Ces ua li cas txawm muaj ib hmo ces aub tom tom kawg nkaus. Ces nyob rau hmo ntawm no ces kuv niam thiab kuv tus muam thiab nrog rau kuv lawv peb leeg ces lawv yeej sawv los ua kua dis pub kuv tus me nyuam no na. Ces thaum no ces lawv sawv daws yeej nyob ntawm lub niag tsev mov rauv taws lam lug, ces ua li cas lawv txawm pub pub mov rau lawv tus me ab noj. Ces thaum no kuv tus me nyuam ntawm no los quaj quaj tas zog vim rau qhov tias nws me me ces nws haus tsis tau cov kua kua dis ntawm no mus no na, ces nws quaj quaj kawg nkaus, nws tshaib tshaib plab ces quaj quaj. Ces ua li cas lawv peb leeg, lawv tseem nte nte taws ntawm qhov cub na has, ua li cas txawm hnov lawv lub qhov rooj nrov qev li no. Ces thaum no ces kuv niam thiab nrog rau kuv tus muam thiab nrog rau kuv lawv ces lawv sawv daws tau ib leeg ib caws lauj. Tab sis ntsia ntsia ua li cas kuj tsis pom dab tsi thiab, xav tias ntshe aub xwb thiab no na. Ces thaum no kuv tus muam txawm rov qab muab lub niag qhov rooj ntawm no qo kiag rau lawm. Ces kuv tus muam txawm rov qab los nrog kuv niam thiab kuv lawv peb leeg zaum ntawm qhov cub ntxias kuv tus me nyuam na. Ces kuv tus me nyuam ces yeej quaj quaj tas zog, ces lawv sawv daws ces maj mam muab rab me nyuam diav me me daus ib qho kua dis tso rau hauv kuv tus me nyuam qhov ncauj xwb. Ces yeej pheej ua pheej ua li ntawd los rau ib pliag zoj ntawd ces nyob li ntawm kuv tus me nyuam ces yeej tsis ntsiag li lauj. Ces ua li cas txawm hnov ib lub suab nyob rau sab nraum zoov quaj quaj thiab no na. Quaj quaj ncia ncia nyob rau sab nraum zoov, ces thaum no kuv niam thiab nrog rau kuv tus muam lawv sawv daws, ces lawv yeej hnov meej meej yog kiag kuv tus poj niam ntag no na. Ces thaum no kuv niam txawm nti qaub ncaug tias, Phib! Ntsej muag maum dev, ntsej muag xyob txhiaj, koj tuag ncaj ces tuag ncaj, koj tuag ncees ces tuag ncees, koj tsis txhob los los lawm. Phib phib! Ces thaum no kuv txiv txawm tias, Pog laus, ua li cas koj nti qaub ncaug nrov luaj li, yog muaj dab tsi na? Ces kuv niam txawm teb kuv txiv tias, Tsis muaj dab tsi os yawg thaub, koj tsij pw twb yuav tom koj, twb yog peb tseem ntxias me nyuam xwb. Txawm li ntawd rau kuv txiv xwb. Ces thaum no kuv niam txawm rau kuv thiab kuv tus muam lawv tias, Me nyuam quaj quaj ces ntxias li cas los tsis tsaug zog lawm, peb coj mus ntxias rau tom txaj tej zaum kuj yuav tsaug zog lawm thiab. Ces thaum no kuv niam thiab nrog rau kuv tus muam thiab lawv peb leeg ces lawv txawm tshawb nyo rov qab rau tom txaj lawm. Ces nyob rau hmo ntawm no ces lawv sawv daws ces lawv yeej hnov kuj khuav kuj khuav sab nraum zoov tuaj li ntag no na. Thaum twg yog kuv nkawd tus me nyuam quaj heev heev no ces yeej hnov ib lub suab quaj quaj ncia ncia nyob rau sab nraum zoov thiab. Ces yeej pheej ua pheej ua li no ib hmo ib hmo li lauj. Ces thaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej paub lawm tias ntshe tej zaum tshuav tus me nyuam me me, ntshe nyab lam tuag mus lawm xwb, nyab tshua tshua nyab nco nco. Ces nyab yeej pheej niaj hmo los li ntawd no lauj. Ces kuj ua rau lawv tsis tau luag kiag li. Tsaus ntuj zus xwb ces me nyuam quaj thaum twg ces yeej hnov leej niam lub suab qhoob lub suab ntxias nyob rau sab nraum zoov tas li. Ces kuv niam thiab kuv txiv txawm rau kuv tias, Me tub, ntshe nyab lam tuag lawm xwb os, nyab yeej tshua tshua nco nco neb tus me nyuam kawg nkaus, es yeej hnov nyab niaj hmo los tas li xwb. Es hais rau koj na, koj mus nrhiav kom tau ib tug txiv neeb rov qab muab neb tus me nyuam ntawm no hu plig daws npe tshiab seb puas hnov nyab los lawm. Vim rau qhov tias pheej los pheej los li no ces ua rau peb sawv daws peb tsis tau luag kiag li. Thiab yog tias hnov los thaum twg ces koj nyob hauv tsev no ces koj pab nti nti qaub ncaug thiab cem cem rau kom nws tu siab nws txhob los lawm. Nyob li ntawm kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces txawm hais li ntawd rau kuv lauj. Ces txawm muaj ib hnub ces kuv thiaj li mus thov tau ib tug txiv hlob tuaj muab kuv tus me nyuam ntawm no hu plig daws npe tshiab dua. Ces txawm muab daws npe tshiab tag lawm los nyob li ntawm kuv tus poj niam ces yeej tseem niaj hmo los li. Muaj tej hmo me nyuam quaj quaj tas zog ces kuv pw tsis los ces kuv xuas na ua li cas tib tug txias zias puag kuv tus me nyuam no na. Ces yeej pheej los yeej pheej ua li no tas li lauj. Ces ua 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 los txog rau thaum kuv nkawd tus me nyuam ntawm no puv hli, ces mam li tseg zuj zus lawm no na. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws ces lawv yeej kub siab ua neeb caiv neeb cim, ua neeb nphoo hmoov pias ces yeej pheej ua pheej ua li ntawd ces cia li tseg zuj zus qhov kuv tus niam rov qab los ntxias tus me nyuam lawm. Ces nyob li ntawm zaj dab neeg no ces kuv tsuas yog muab tham luv luv coj los xaus tso tseg txij li no xwb. Es txawm kuv tham tau zoo li cas los kuv tsuas tham raws li tus kwv tij ntawm no nws tham nws piav xwb thiab ces tej qhov twg kuv ho tham tau ho tsis yog thiab ho tsis ntxaws no los kuv vam thiab cia siab tias tag nrho rau ib tsoom mloog kuj yuav zam lub txim pub rau kuv thiab no na. Es nyob li thaum kawg no tsuas yog foom ib lo lus kom peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tag nrho rau ib tsoom mloog nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es peb ho mam sib cog los mus koom dua lwm txoj dua, kuv mam rov qab muab coj los tham pub rau peb sawv daws ho tau mloog. Sawv daws nyob zoo.